Хальхи вӑхӑтра патшалӑхӑн чылай пулӑшӑвне килтен тухмасӑрах интернет урлӑ илме май пур. Электронлӑ сервиссемпе усӑ куракансем йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫакна социаллӑ страховани фончӗ республикӑри уйрӑмӗ йӗркеленӗ лару та ҫирӗплетрӗ. Социаллӑ страховани фончӗн республикӑри уйрӑмӗ электронлӑ сервиссемпе чылай ҫул ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. 19 тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет вӑл. Электронлӑ сервиссен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсемпе ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа туслашас текенсем чи малтан патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче регистраци тухаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн чылай ыйтӑва страховани фондне каймасӑрах татса пама май пур. Уйрӑм электронлӑ пулӑшусен шутне ӳстерсех пырать. Пӗлтӗр, сӑмахран, республикӑра пурӑнакансене чирлени пирки пӗлтерекен хута электронлӑ мелпе пама тытӑннӑ. Чи малтанах ҫӗнӗлӗхпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем усӑ курнӑ. Хальхи вӑхӑтра вара 48 медицина учрежденийӗ ҫак ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче. Тепӗр ҫӗнӗлӗх кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗнӗ. Тӳрӗ тӳлев сервиспа Раҫҫейри хӑш-пӗр регионта 2012-мӗш ҫултанпах усӑ кураҫҫӗ. Халӗ Чӑваш Ен те вӗсен йышӗнче. Тепӗр сервис – ҫынсем патне СМС-пӗлтерӳ ярасси. Пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнче фонд уйрӑмӗнче 4000 ҫын номерӗ пулнӑ пулсан, халӗ 27 000 ытла. Ҫапла майпа абонентсене страхованипе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртни ҫинчен тата ҫитес вӑхӑтра йӗркелеме палӑртнӑ семинарсем пирки хыпарлама шутлаҫҫӗ фондра тӑрӑшакансем. Ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех социаллӑ страховани фончӗн республикӑри уйрӑмӗн сайтӗнче паллашма май пур. Унсӑр пуҫне специалистсем кӑмӑл тӑвакансене Шупашкарти Ярославль урамӗнче вырнаҫнӑ 56-мӗш ҫуртра йышӑнаҫҫӗ. Тӳлевсене палӑртассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулсан 30 39 15 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.